Hello everyone, welcome back to my another video again. I'm so thankful that you are with me again. Aro ami logote thaki ase apni khan etu karne. Thank you so much. I love you so much from the bottom of my heart. Okay, so as I was going through the scripture today, I found out a Bible verse that has really struck my heart. So I thought of sharing it to you guys too, because yate pra apni khan bi ashirwad pabo koi kena moi biswas ase. So that is why I am bringing you this Bible verse, and it's really effective. So don't be bored and stay tuned. All right. So the book of Ecclesiastes chapter 2 verse 26, it says that, "For God gives wisdom and knowledge and joy to a man who is good in his sight. But to the sinners he gives the work of gathering and collecting, that he may give it to him who is good before God. This is vanity and grasping for the wind." Na? So Isor laga kotha yate koa ase, Isor toh tai pra khushi pa manu khan, tai pra morom kuria manu khan ke toh, tai pra surgu laga buddhi na, wisdom, surgu laga buddhi aro gyan na, knowledge koise toh na. So etu knowledge koa toh gyan toh tai pra de. Aro etu duita ekla nohoi, etu duita logote milai kena khushi bi de de, joy na, the joy that God has inserted in your heart na, apni laga mon te etu chips ekta hali dia nishina, joy toh hali dia toh etu haribole naparibo de, kintu etu toh Isor pra dia laga ase. So etu nimite Isor pra favor kuria manu, Isor pra morom kuria manu na, say like you and me na, apni aro ami nishina. Isor toh ami khan ke morom kuri ase toh na, and we are maintaining our prayerful life. Ami khan hosa laga jivan kineka thakibole lage ase, ami khan etu maintain kuri kena ja ase toh. So that is why etu nimite hi, etu eneka thakia nimite hi toh apni ami laga video te focus kuri kena sa ase toh na. So likewise, Isor toh aji apni ke morom kuri ase, ami khan ke morom kuri ase. Toh tai laga buddhi, gyan aro khushi toh ami khan ke di kena thaki ase de. And in order to ami khan etu tai laga favor kineka pabole lage, Isor toh ami khan laga upor te kineka khushi kuribole dibo ho koi kena apni bhabna kuri kena ase na ki? Well, don't worry, because I have the answer for you na. Yate eneka koa ase toh. See, John 14:15, there it says that, "If you love me, keep my commandment," koise. Aro ami khan Bible toh scripture toh aro puri kena jaise koile toh, Jisu Krista laga commandment ki ase koile toh, "My commandment to you is that you love one another," koa ase na. Ekjun ekjun ke morom kuri kena thakibole. So ami khan prarthana kuri kena, fast kuri kena, ami khan Isor ke worship kuri kena, honor kuri kena, fear kuri kena thakise toh, love automatically comes out from our heart na. Eneka kuri kena ami khan ekjun ekjun ke morom kuribole shuru hoi jai na. So you have to keep praying, you have to, you know, means, fasting khan bi time to time loi thakibole lage de. So that is how you will increase in your spiritual life. Okay, so tate eneka ase. So we have to love one another na. You might be wondering, ami kineka Isor laga favor ami laga jivan upor te ahibole dibo koi kena bhabna kuri thakise koile toh, the favor of God will come to you when you will start to love your neighbors, your brethren na. Like me, aro etu Isor laga servant khan, apni laga siblings khan hobo pare, apni laga neighbors khan hobo, etu khan ke morom kuribole shuru hoise koile toh, Isor laga favor toh apni laga upor te ahi jabo. Keneka koise koile toh, God is watching you. Isor toh apni ke upor te pra sa ase toh na. Eneka kurina apni ke upor te pra sa ase, toh tai apni ke sai, sai, sai kena, when you will practice na, in action, when you will exercise your love na, khali mukh pra ekla koa nohoi na, apni action pra ketia kam kuribole shuru hoi jabo, tai toh upor pra apni ke sai thakibo. Oh yes na, etu moi laga bacha ase. And when he says that, etu moi laga bacha ase, toh apni toh already Isor laga favor niche te ase de. So etu nimite Isor toh apni ke ketia favor kuribole shuru hobo, he will start to bless you wisdom from above na, wisdom and knowledge from above and joy na, khushi ekta apni ke Isor toh apni ke dibole shuru hoi jabo na. Hallelujah. So yes, see, First Peter chapter 5 verse 6, tate bi koi kena ase de, tate likhi kena ase na, "As long as you are under the hand of our mighty God," na, apni ini eku dukh dikdar bi nahobo, aro in no time apni najanibo, in due time koise toh na, apni ba toh najanibo hoile bi Isor ba toh jani ase, right time toh tai jani ase, apni ke upor te uthai dibole. In due time he will lift you up na. Etu nimite, my dear brothers and sisters na, the one watching me right now from the other side of the screen, this message is specially for you. The right time, in due time koise. Isor ba 1 Peter 5 verse 6 tate koise, in due time koise, tai right time te apni ke uthai kena manu laga age te dekhai dibo that he is my daughter, she is my daughter and he is my son. Hallelujah. Praise the Lord. Aro yate koa ase, ami khan niche te sai kena jaise koile toh, but the sinners na, he give the work of gathering and collecting koa ase toh. Papi manu khan tai ke najani kena, mon tan hoi kena, phutani hoi kena, arrogant hoi kena bohi thaka khan ke tai ki kam entrust kure? Hard work. Etia toh na, khali jama kuribole, jama kuribole, jama kuribole na, gathering koise toh, collecting na. Tai hajira kurina kamai thakibo pare, business kuri kena kamai thakibo pare, o banks khan te tai laga bank balance khan bishi hobo pare, hoile bi Isor toh takhan ke ki entrust kure? Hard work khali ase toh etu toh na, hard work. Aro etu tai ke entrust kura toh tai ek din te etu khabole naparibo. Kile mane tai Isor ke fear na kure na. Yate sabi, tai jama kuri ase hoile bi niche te likhi kena ase, "This also is vanity and grasping for the wind," koa ase toh. Aru etu bi eko kam nathake, tai jama kuri thakile bi etu toh eko kam nathake laga ase koise. Hawa ke dhuri dhuri na kheta nishina ase koise de. So nobody can grab the wind na. Even if, see, moi nijor bi hawa toh dhuribole napare toh. See my hands, I cannot catch the wind na. So it likewise, hawa laga bochor dhuribole kheta nishina he ase de. So the Bible says that etu khan toh khali hawa ke kheta nishina ase, eneka koa ase. See, yate bi ami khan saishe koile toh Ecclesiastes chapter 2 verse yate 18 te saishe koile toh, "Then I hated all my labor in which I had toiled under the sun, na, because I must leave it to a man who will come after me." Sabi. Aro ami nijor laga jama kuri thaka manu khan koa ase de, etia toh Isor ke najani kena thaki kena labor kuri thaka manu khan laga koa ase etia toh. Toh ami toh etia toh etu ami laga nijor laga kam khan ke bi enika alchi lagi jaise na, khing bi lagi jaise, gussa lagi jaise. Kintu ami etu khan ekta bi loi jabole paribole nohoi na. Ami etu ekta bi loi jabole paribole nohoi na. Aro ami laga piche te manu kon ase, takhan nimite hi rakhi dia ase. So even if I am gathering, even if I am collecting, I will not be able to enjoy the things that I have gathered na. So etu Bible te etu clearly koa ase toh, papi manu khan, Isor ke najani kena thaka khan, takhan laga kam tu ki ase? Just to collect things na. Treasure collect kuri kena rakhi thakibo, rakhi thakibo, rakhibo, takhan nijor bi enjoy kuri napari jabo. Takhan laga piche te manu kon ahibole ase, takhan najania para hi etu khan sob toh enjoy kuri kena jabole ase toh. So etu nimite aji apni khali kama hi kama ase na ki koise koile toh, it's a warning na. Apni etu bhal para janibole lage de, khali kama ase koile toh, kama laga toh chari di kena Isor ke janibole shuru hoi jabe de, Isor laga kotha toh manibole shuru hoi jabe. Kintu Isor ke najanise koile toh etu khan toh sob vanity ase koise de. Kiman bi jama kuri thakile bi, kiman bi collect kuri thakile bi na, etu khan toh sob bi vanity ase koise. Ami khan niche te sai kena jai 19 te na, "And who knows whether he will be a wise or a fool?" Na, kun jane tai ekdom buddhi thaka manu hobo na pagla manu thakibo na, najane toh. Kunba apni laga dhan daulat khan kun cholai kena, after your passing away, apni laga bacha khan laga majo te hoile bi, kunba toh pagla ulaise koile toh, addiction, gambling khan, one night dibo hoile bi, in terms of crores, crores bi phelai dibo toh. So, apni khali earning kuri ase koile toh, that is not important na. Ki important ase koile toh, aji Isor ke janibole lage ase de. Isor laga kotha obey kuribole lage ase, morom kuribole janibole lage ase. Eneka hoise koile hi toh apni surgu laga buddhi bi pabo, gyan bi pabo, khushi bi pabo. Matlab, apni ki jama kuri ase, etu khan utilize kuribole Isor para apni ke wisdom dibo de. Ki laga rasta te cholabole lage ase, Isor para apni ke aru gyan bi dibo de. Etu khan utilize kuribole toh asan nohoi de. So, etu nimite right jaga te ami kile etu koa ase koile toh, apni mudu khai kena, rindi baji khan kuri kena, etu khan berai dise toh, etu khan toh invest kura nohoi toh, etu khan toh pakla foolishness laga kam ase toh, vanity ase de etu khan sob. Hoile bi apni right jaga te, kuntu jaga te cholabole lage ase, Isor he apni ke hikabo de. So, that is why you are collecting, you are gathering. On top of that, if you have the fear of God, the Lord will bless you His wisdom na, His knowledge na, eneka kurina tai laga khushi bi apni ke dibo. Apni kiman bi taka poisa jama kurina thakile bi, etia toh apni khushi bi napai kena thakibo pare de, shanti bi nathakibo pare. Hoile bi Isor Jisu Krista ketia apni laga jiban te ahibo, when you will have the fear of God in your heart, he will place a chip na, ekta chip apni laga mon te hali dibo, and that is the chip of joy na, khushi ekta. Etu nimite the Bible tells us today that everything is vanity. Ami khan kiman bi kam kuri kena thaki ase hoile bi, ami khan Isor ke najani kena khali kam kuri ase koile toh, collecting kuri ase koile toh, know that the Lord has entrusted you only to collect, okay? So etu nimite aru etu apni kote jabo etu najane, apni kamai thaka toh etu na. Etu nimite Isor ke janise koile toh, Isor laga favor niche te thakise koile toh, you will gain the favor of God and you will be blessed with wisdom and knowledge and joy. Hallelujah. Aji, I was going through the scriptures and I found out this scripture very powerful, so I thought of sharing it to you. So my job is that I have to, you know, moi laga kam thakise apni ke share kuribole. So you have already heard the message. Eneka kurina apni huni kena apni laga jiban te apply kura nai koile toh apni toh pagala ekta hobo de. Na, etu nimite, don't be a foolish, don't be a fool, be wise. Na, be wise as a serpent and be harmless as a dove. Eneka Bible ami khan ke koi de. So that is why aji apni huni loise, action te chalabi de, koina apni ke janai di ase. So before skipping this video, I would like to pray for you ne. Ekbar pratna kuri dibo de. Father, I pray for this wonderful person watching me right now from the other side of the screen, Father God. They have heard your message. Hallelujah. Apni laga kotha huni loise. Etu nimite Baba Isor, help them to apply it in their life. Hallelujah. Hunia khali hobole na dibi. Hoile bi Baba Isor, takhan laga jiban te etu apply kuri kena cholabole paribole laga ekta hatiyar ekta hobole dibi de, koina pratna kuri di ase. Aru Baba Isor, takhan ke apni laga buddhi aru gyan aru khushi toh takhan laga jiban opor te bi di dibi de, koina aji Jisu naam te hi pratna kuri di ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you. Stay safe and amen.